Talofalne fiafi Samoa fa popongo tala lau le Geopolenesia. O lo te enel kom sino mtanga luengo leo le fionga au apa aulongo i tino Filipo. Fa upunga fa apele i faia leo se fa tala noanga o Samuelu. Natalia ne aile komisina ina ua fasilingia tu si tala i fafo mai o le pale mene le vastor wai. Fa atatau i le tangia la auli al mali atua malfaltua wa ele le fionga tupuola mati le watu so le tausanga talo na fa atali se tala. Peita ina wha maonia e wapa au. E iai le tangi, ai olo o ilo e leo. Wha upunga, e ilo le lei upuna wha atino pe soli tu la fono wha amtalanga na wha atino. Na ia tau fo i tu stala o lo ngālu rue wha atasiai ma leo mai New Zealand. Ma e le o sao le tala i le taiminei, wha apea, e lei wha atala noa ina leo le li o Samuelu, ma e ua ta atia il wha amsinonga, e ilo ai le tūlanga le nae peon sao no au apa au. Peita o le mta upu leo lo vavao ai pe iai fo i malona so tanga i le taupulenga e tangata vale le la aule al mali ua uma fo i ona wha o atu le namata upu i le ofisa o leo ai o wha amtalanga tusia mata. O nā moli mau le taupule pule tangata vale la aule al mali e toa e moli mau ai fo i maleli i leo o tātou tau fialo na swafa. Sa wha mao niona molianga soli tu la fono. Ai ua moli mawina le toe wha whai ngālue ngā nei e le pulenga. Peita ai o le suenga i le tangia la ule mali e toa matupu o lai tua inga. E so tanga i le maliu o le tama o ngā enu ansia tu au. Maletino ia apelila lua olua tasi. Lea wa tautino mai e le fionga le komsena o le mta ngālue ngā atunga au apa au. O lo whaia pe iai le ilo ngā leo Samoa ma leo New Zealand o lo lato ngā lue wha atasiai. Tala tuli loa wa wha solo lawa na fifi le mui fo le vaenga wha upwhai o pule le malo. Le wha tua i le tua Samoa o tasi po le whaas. E o i o fi tā ma fi naunga. Ai o whetui a inga i le vai aso a lumana i le pāle mene ma wha tete ai whai pule to ono e au fiai ma le pāle mia mai le vaenga wha upwhai le whaas. Ma wha solo anei i le awa ese e le fionga le pāle mia o tō whinga minista langolango. Male ave ese o tōwhinga minista mai taitai whono le whaas, male minista o tinam tamaita i le minista o Pisnisia la manuia, minista o so tainga, mo oai i le aso, wale ai lava sa whaamtalanga o toe langona o le namata upu. Vanga na i le tausia o le saunoanga le whongawhetala i li o ta umaspau, i le vai aso talua i le taimi o le whontanga al palemene. Na ia sauno o mata upu lava na ia tau le loto i whale, o le vaenga wha upu whaia le whaas. Ma tangi ai le tū maupea o le malosi o iai le vaenga wha upu whaia le whaas i le pūle ina o le malo Samoa. Ua, whaasa se inai wha amtalanga noulua i angia. I le malepe o le whaas malana whai ngā malo. I le taiminei e pe o na tā ua le tātou paanga mai tonu. Ua atili ai o na malosi le tūla i mai le whaas e wha au lana whai ngā malo. E ui ua awa ese le tōwhinga tai o le whaas mai le fionga le palemia. Ai wha au lava pea lona to whinga pale mia peitai. O le tāua o le taiminei peo na tāua le tātou paanga e le o ta ape le pūlenga o le malo. O lo oi lima lava o le whaas e ui ua vale whangava ai peo na sao no le pale mia. Ai o le malo si anga e wha awa waia na ngā luenga ma le pūlea ino le malo. Ai o Samoa o lo o tū maupea lava lea i le whai ngā malo o le whaas. E pei o na tū maupea lo na pale mia o le kāpeneta ma o na whaipule o mia ai le numera e whaawa wai o na maua e Samoa se whai ngā malo file mu i le taiminei. E manui ai fo i matangata ua tala sao whangai na ua lima tau sanga o lato soifua. Ai sa whaawa lava o na tongi pea lato sao whangai nupi wha e peo na masani ai. O i lātou nā sāsa o loto lava o na tala i tua lātou sauwhangai so se taimi mana o miai pe tai. Sa le mawhai o nā ngā waa nā tangata i pasene o le nupi whai tausanga ua tua nai. Vanga nā ua au sia se taimi whaatapula ai pe o le ono māsina i le tala ina i tua se tupe mai lana sauwhanga tongi lea na iai le nupi wha. Ai ua sau noa le pūlenga o le nupi wha ua iai nei. E o lava i tangata ua tala nupi wha. Ai olo o iai pea la tau sau whanga e angawa a foi o na mawala na wha pasene. O le wha pasene lea mo le au whai sau whanga uma. A le nupi wha ua amatai nei o na tufa atu iana pa anga i le aso lua fitu le nei o Januari lua o lua lima. E awa ese ai mai lunga o lau account. Ai atu ai ua teu sa o loa i lau sau whanga. Nisi o tala tuli loa o le li leo tala vau le fionga a tapua i pule lea na wha ina le pulufana i lungo le ngā luenga i le whai ungo le vai aso i si usenga
O lo tau fia pe il falma i tele mutotua. Mai ua pule alofa le atua u faa solomanuia tonga fitinga e pe ona ta ua le tau ainga na o tātou fesilingia. O lo tali pea le taimi tala fea ngai mo le fai o le tau tonga e ava ese le pulfana, peitai. Na moli ai lava e leo le li fai pisinisi saina mai si usenga na afuai le manuanga o le li malu le malo. O le fai pisinisi lea ua moli ai le tau mawhai e whaau o le maliu, o le umio le au penga matautia, o le umio le au penga wha asoli tu la fono. Maisi moli anga whaau popo e so o tanga ile wha le tonu na tupu maisi usenga ile au uli le stona i taluai. Na ese ia i Malaysia teine Asia o lau whai ngā ruenga, le fai pisinisi mabala awa i loa leo. O le tali atua leo lea na afuai o na tali ane fo i le fai pisinisi ile la au malosi, ma toso ai lava le namata au pumai le au auli e pongi lava o tau whaafi le mu. Pei taina saonga le mu tangata na iai le whalaoloa male lotoa, vanga na ai le malu le malo lea na tau ai le isi pulu o pulu whana e 5 pesi le tufo ina whaapa ane le fai pisinisi. O le vai aso fowea e ai ngā ruenga al whaamsinonga, mai loa i se taime tali ai le ali i o na mōlianga o tā uailunga, ai o tā o fiai i le vainga a leo. O moli mawina foi e le o le taimi mua le o savali ai e leo le alava fai pisinisi. O lo ta tia foi lo na tusi sai i mea tau i le loto i fale o lo na ainga. Ai o lea ua maua ai e leo. Ina ua tupua nei le whaale tonu lea mai le fale o lo i si usenga na maua atu iai. E pe ona tā ua ele tātou pā anga mai tonu e si lo fia le mata upo le li saina fai pisinisi. Ai o le malu le malo lea na a fia o lo whaatali pia se taimi tāla fia ngai ai. Mō le tonga fitinga e ava ese ai le pulu mai le ituanga vale o lo na ua. Ai o tā ua e lona tau ainga ua tala noa lava ma wha solo manuia. Ua whautua nai nei le official pule whaatonu po le regulator le au whai pisinisi solo mano. Le tāpuni o lau pisinisi po le totongi o le saltupe. I le whamtalanga whalawa i tele le tāpule regulator ngisa le matua tangaloa tawa fuatai Purcell. I le lato i tū lau e sota inga tala. E iai whai pisinisi ua tau masini po electronic machines whaasoli tū la fono i tonu Samoa. O masini na e telefoni whi avea ai walkie-talkie, laptops, drones, maisi masini e mana o miele malo si wha interneti e o lai. E te tau o na whafono type approval rules lua o ta sivalu e tangai o na o lai Samoa po se tusamania. O masini pu e ata whaalele i lunga leisi leo masini whaitete ngatai pei o na foi. E le minister o mlai waalele olo a fuafitiwa ai staimi utuanai. Le te tau o na lai sene o na fo i tu ainga o masini mole saonga le mu. Whanga fo il nād pule whaatonu, officer regulator, mo e whaatawina nai tu ainga o masini ia tu maunga whaale tu la fono. Tala nao le nei fiafi manuia tolu manga o le nei aso.